Эрне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вырма вӗҫленсе пырать. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен 97 процентне пухса кӗртнӗ. Туслӑх аллейи ҫӗнӗ тӗмсемпе пуянланчӗ. Анатолий Карпов гроссмейстерпа ҫамрӑксем йывӑҫ лартрӗҫ. Сцена ҫинче сӑнарсене калӑплакансен явапӗ пысӑк. Оперӑпа балет театрӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе Сӑр чикки опера хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ тивӗҫлӗ иртнӗ. Ҫакна суйлава пӗтӗмлетес тӗллевпе йӗркеленӗ пресс-конференцире палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗнӗрен йӗркеленӗ 19 муниципалитет округӗн пухӑвӗсенче камсем пулассине тата пилӗк муниципалитетра, ҫав шутра тӗп хулари депутатсен пухӑвӗсенчи пушаннӑ вырӑнсене камсем йышӑнассине сасӑласа татса пачӗҫ. Республикӑн тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Геннадий Федоров палӑртнӑ тӑрӑх, суйлав яланах ҫӗршывӑн обществӑпа политика пурнӑҫӗнчи чи пысӑк пулӑмсен шутӗнче пулнӑ. Вырсарни кун республикӑри 78 суйлав участокӗ уҫӑлнӑ май вӗсенче Раҫҫей гимнӗ янӑрани ҫак пулӑма тата та сумлӑрах тунӑ терӗ. Сасӑлава 202 пин те 301 ҫын хутшӑннӑ. Суйлавҫӑн 49 тулли те 89 проценчӗ ку. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи суйлав уҫҫӑн иртнине ҫирӗплетсех каларӗ. Кашни сасӑлав участокӗнче икшер видеокамера лартни те пӗлтерӗшлӗ. Пур ҫӗрте те обществӑлла сӑнавҫӑсем тӑрӑшнӑ. Пӗтӗмпе вӗсен йышӗнче 1700 ҫын. Вӗсен шутӗнче обществӑлла канаш пайташӗсем, партисенчен тата кандидатсенчен тӑратнисем. Суйлавра мандатсемшӗн пӗтӗмпе 1081 кандидат кӗрешнӗ. Протоколсен 100 процентне тишкернӗ хыҫҫӑн суйлав иртнӗ тесе йышӑннӑ. Унӑн кӑтартӑвӗсем вӑйра тесе ҫирӗплетнӗ. Сасӑлав кӑтартӑвӗсене палӑртакан мӗнпур протокола комиссисен членӗсем пӗр саслӑн алӑ пуснӑ. Уйрӑм шухӑшсем пулман. Пӗтӗмпе 385 депутат суйланнӑ. Унчченхи суйлавра суя информаци сахал марччӗ. Хальхинче кун пек тӗслӗхсем ҫукпа пӗрех. Ку пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ, терӗҫ тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем. Ҫапах та кӑлтӑксемсӗр мар. Социаллӑ тетелте пӗр аслӑ ҫулти хӗрарӑм урамра сасӑлани ҫинчен хыпарлакан видео ҫӳрет. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Игорь Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ку кинемей кӑшӑллӑ чир ертесрен асӑрханса килте сасӑлама ыйтса ҫырнӑ иккен. Вырӑнти комисси пайташӗсем унта килсен подъезд умӗнче сасӑласа хӑйсен шухӑшне пӗлтернӗ. Урна пулнӑ, вӑрттӑн сасӑлас йӗркене никам та пӑсман терӗ Игорь Васильевич. Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем сасӑлав тытӑмӗ малашне те аталанса пырасса, суйлав шанчӑклӑ саккуна пӑхӑнса тӗрӗс иртессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Республикӑри хуҫалӑхсенче вырма вӗҫленсе пырать. Паянхи куна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 292 пин гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Ку вӑл палӑртнин 97 проценчӗ. Кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен самай пысӑкрах. Гектартан вӑтамран 33 центнер ҫурӑ тӗш тыр тухать. Иртнӗ ҫулхинчен пӗрре тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш хут нумайрах ку. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вырма ӗҫӗсем Елчӗк тата Канаш районӗсенче пуринчен лайӑхрах пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче халӗ ҫавӑн пекех хӑмла татаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ, ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хальлӗхе 805 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ 215 центнерпа танлашать. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерстви республикӑри обществӑлла транспорт ӗҫ-хӗлне лайӑхлатассипе ӗҫлет. Ку енӗпе ятарлӑ документ та хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна кӑҫал ҫулталӑк вӗҫлениччен йышӑнса ҫитес ҫул пурнӑҫлама пуҫласшӑн. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус управленийӗсене пӗрлештерсе республика шайӗнчи пӗрлехи предприяти туса хурасшӑн. Ҫакӑ Раҫҫей Федерацийӗн программӑсене хутшӑнса обществӑллӑ транспорта ҫӗнетме май парӗ. Ҫитес ҫул Шупашкарпа спутник хулана ҫыхӑнтаракан троллейбуссен икӗ маршрутне уҫма палӑртаҫҫӗ. Унпа пӗрлех ятарлӑ проезднойсем те пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вӗсем икӗ хулана ҫӳрекен троллейбуссем ҫинчен урӑххисем ҫине тепӗр хутчен билет илмесӗрех куҫса ларма май парӗҫ. Республикӑра 520 пин ытла ҫын тӳлевсӗр майпа юристсенчен пулӑшу илнӗ. Хальхи вӑхӑтра 47 категорие кӗрекенсем ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ тӗрӗс марлӑха сирме ку енӗпе 105 адвокат пулӑшать. Паян Шупашкарта право тӗлӗшӗнчен тӳлевсӗр пулӑшу паракан пиллӗкмӗш центр уҫӑлчӗ. Евгения Никишина 2018-мӗш ҫулта ҫурт лартма шухӑшланӑ, анчах та ултавҫӑсен серепине лекнӗ. Туса парап тесе договор заключать турӑмӑр. 3 миллион укҫа патӑмӑр. Пӗр этаж строить турӗ те, урӑх строить тумарӗ. Те ӗҫе кӗрсе карӗ, судиться тӑвӑнтӑмӑр. Паянхи кун та строительство ӗҫне пурнӑҫламалли ҫын илнӗ укҫана каялла тавӑрса паман. Парӑм 2 миллион та 400 пин тенкӗне ҫитнӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ хӗрарӑм тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗн центрӗ уҫӑлнине пӗлсен пӗр самант та тӑхтаса тӑман. Эп ку центра килтӗм консультаци тума, ыйтса пӗлес терӗм, мӗнле илме пулать унран укҫине. Вара ун ҫӗр пур тет. Ҫав ҫӗр пирки заявлени ҫырса памалла тесе ӑнлантарчӗҫ мана кунта юристсем. Вот халь ӗнтӗ приставсем патне кайма хушрӗҫ каллех. Приставсем патне тепре кайса ҫав заявление парса ҫӗрне те пулсан илесчӗ мӗн чулта пулсан тесе. Андрей Леонтьев вара Аня Чижова ырӑ кӑмӑллӑх фондӗнче тӑракан ачан ашшӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатасшӑн. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама мӗнле документсем кирлине ыйтма килнӗ вӗсем. Центрта вӑй хуракансем йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене кашнинех хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ проекта уҫма Аня Чижова фонд 256 пин тенкӗ грант выляса илнӗ. Право тӗлӗшӗнчен 260 тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме хатӗр кунта. Пурӗ Шупашкарта халӗ тӳлевсӗр пулӑшу паракан пилӗк центр ӗҫлет. Авӑн уйӑхӗнче куҫман пурлӑхпа ҫыхӑннӑ улшӑнусем вӑя кӗчӗҫ. Муниципаллӑ е патшалӑх пурлӑхӗнчи ҫӗр лаптӑкне панӑ чухне ҫавӑнта вырнаҫнӑ пурӑнмалли ҫурта тишкерессин йӗрки улшӑннӑ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Енчен те гражданин 1998 ҫулхи майӑн 14-мӗшӗччен хӑпартнӑ ҫуртра пурӑнать, вӑл вара ял чиккинче вырнаҫнӑ, Ҫав вӑхӑтрах ҫыннӑн харпӑрлӑхӗнче мар пулсан унӑн тӳлевсӗрех ҫӗр лаптӑкне хӑй ҫине ҫыртарма май пур. Ҫӗр лаптӑкӗн патшалӑх е муниципаллӑ пурлӑхӗнче пулмалла. Ҫӗр лаптӑкне пама ыйтса заявлени ҫырсан 30 кунра пурӑнмалли ҫурта килсе пӑхаҫҫӗ. Уполномоченнӑй орган виҫӗ ҫынран кая мар тӑракан комисси йӗркелет. Ун хыҫҫӑн гражданин патне ҫурта тишкерме килесси пирки пӗлтерсе ҫыру ярать. Ҫакна тӗрӗслени Пилӗк ӗҫ кунӗ маларах тумалла. Саккун кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӑя кӗчӗ. Ҫӗнӗлӗхпе 2031 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курма пулать. Ыйтса илекен ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт чӑнах та пуррине палӑртасси тӗрӗслевӗн тӗллевӗ ҫак. Паллах, тишкерӳ вӑхӑтӗнче фотосем те тӑваҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн Пӗр ӗҫ кунӗнче ятарлӑ акт хатӗрлеҫҫӗ. Унта тӗрӗслеве хӑҫан, ӑҫта тунине, кадастр номерне, комисси пайташӗсем кам пулнине, пурӑнмалли ҫурт палӑртнӑ вырӑнта пуррипе ҫуккине тата ыттине те кӑтартаҫҫӗ. Ҫитес ҫул телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ. 2023 ҫулта ачасен сывлӑхне ҫирӗплетессипе, социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерессипе, вӗренме, пултарулӑхне аталантарма, хушма пӗлӳ, спорт, физкультура инфратытӑмне йӗркелессипе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сӑмах республикӑри 230 пине яхӑн ача пирки пырать. Чӑваш Енре пурӑнакансем вара телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне мӗнле кураҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Шупашкар хулинчи урамсенчи ҫынсемпе калаҫрӑмӑр. Ачасем сывлӑхлӑ пулччӑр, телейлӗ пулччӑр. Пирӗн пурнӑҫ ҫав ачасенчен килет. Эп ачасене питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа ачасемпе ӗмӗрех ӗҫленӗ, мӑнуксемшӗн тӑрӑшнӑ. Ну, телейлӗ пулччӑр, сывлӑхлӑ пулччӑр. Атьсене спортпа заниматься тумашкӑн укҫасӑр, тӳлевсӗр ытларах спортивный мӗнсем уҫмалла, кружоксем ытларах пулччӑр ачасем валли. Ачасене а то пур ҫӗртре те укҫа тӳлесе ҫӳремелле. Атьсен, чтобы кружоксене укҫасӑр ҫӳмелле пултӑр. Этот спортивный школсенче тоже китехатсене льгота памалла. Тепӗр ҫул ачалӑх ҫулӗ пулнишӗн питӗ телейлӗ. Ман хамӑн та виҫӗ ача. Ачасене питӗ юрататӑп. Ачасемшӗн тӑрӑшмалла. Эпир хамӑр Новоюжный районӗнче пурӑнатпӑр. Пирӗн унта шкулсем ҫитмест. Иккӗмӗш сменӑра ачасем вӗренеҫ. Питӗ ыйтатпӑр тепӗр шкул туса пама Солнечный районӗнче. Кӗтсе пурӑнатпӑр. Туслӑх аллейи ҫӗнӗ тӗмсемпе пуянланчӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ пуҫарнӑ ырӑ йӑла малаллах аталанать. Хальхинче унта Донецк халӑх республикинчен куҫса килнӗ шкул ачисемпе пӗрле шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсен сумлӑ хӑнисем тата студентсем хутшӑнчӗҫ. Туслӑх аллейине «Университет смены» проекта хутшӑнакансем кӑҫал ҫулла пуҫарнӑ. Унтанпа ҫак ырӑ йӑлана ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Хастарсем тӑрӑшнипе кунта 30 кӑвак чӑрӑш ешерет. Хальхинче Туслӑх аллейине шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗсен суперфиналӗсене килнӗ хӑнасем йывӑҫ-тӗмпе пуянлатрӗҫ. Вӗсен йышӗнче темиҫе хут тӗнче чемпионӗ ята илнӗ Анатолий Карпов та пулчӗ. Ҫак йӑла ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Йывӑҫ лартас ӗҫе хутшӑннӑ ачасем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ирттернӗ кунсене хаваспах аса илӗҫ, терӗ вӑл. Туслӑх аллейи Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫӗнӗ корпусӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл иртсе ҫӳрекенсене тата тӗрлӗ регионтан килекенсене пӗрлештерекен вырӑн пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев. Оперӑпа балет театрӗнче «Сӑр чикки» опера лартма хатӗрленеҫҫӗ. Унӑн премьери юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пулмалла. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартаҫҫӗ. Карина Шебелян композитор тата Екатерина Иванова-Блинова хайлавҫӑ хатӗрленӗ ӗҫе халӑх умне тивӗҫлӗ шайра кӑларас тесе халӗ театрта кунсерен репетици ирттереҫҫӗ. Чуна витермелле вылямалла. 1941-мӗш 42-мӗш ҫулсенчи чӑн пурнӑҫа кӑтартса пама тӑрӑшмалла. Сцена ҫине тухакансем пурте ҫакна асра тытса ӗҫлеҫҫӗ. Ку оперӑра йӑла иртет ӗнтӗ, ҫавӑнпа пуҫланать опера, обряд. Вырӑсла каласассӑн. Ҫынсем вара йывӑр самана ҫитиччен канса юлмалла, выляса илмелле теҫ. Анчах та вара тӑшмансем ҫитеҫ пирӗн патнелле ӗнтӗ. Йывӑр саманасем ҫитеҫ, вӑрҫӑ ҫитет. Ҫав оперӑра ҫав, ҫав ҫинчен калаҫатпӑр ӗнтӗ. Ҫынсем мӗнле ҫав йывӑр пурнӑҫа ирттернине. Анчах та мӗнле йывӑр пулмасассӑн ҫак пурнӑҫра юрату ҫинчен никам та манса каймасть. Пӑрчӑкан Юманова тӗп сӑнарсенчен пӗри. Вӑл Сӑр шывӗ хӗрринче вырнаҫнӑ пӗчӗк ялта пурӑнать. Асамлӑ вӑйсене ӗненет. Пике чӑваш туррисене пуҫҫапать. Унӑн юратнӑ каччи Егор Мельников фронта каять те хыпарсӑр ҫухалать. Вӑрҫӑ пуҫланнӑранпа ҫынсен пурнӑҫӗ тӗпрен улшӑнать. Яла Дмитрий Гаршин ҫамрӑк инженер килет. Вӑл шӑпах чикӗсем тумалли пирки пӗлтерет те. Опера режиссерӗ Ирина Гаудасинская артистсем сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытнине тимлӗ сӑнаса ларать. Опера ҫӳллӗ шайра иртмелле. Архивра, музейре тӗпчени, таврапӗлӳҫӗсемпе курса калаҫни сая каймалла мар тет вӑл. Спектакле лартакансен тата сӑнарсене калӑплакансен чӑннипех те явапӗ пысӑк. Ҫак ӗҫпе кӑҫал Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивальне уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Вилиев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.